clear khawi mane SD ke Hello guys, bahai tongbai jeta nono good morning haino hailam sonro ani blogo tabuk ke ang nai di thang tongo yang mairok rapai nai busuk winter season ni nai thok tok view phungni sini parao jara work samtang ronai rok nang hambai efaro yang rastarok hamke roi romani bagoi onek hambai government ni working rok samtang rom nok noi mankana age develop khaike busuk sinai thoi tong nijini pararogo rasta rok thik khlaioi peace pai Puluya khuyang ayang ordek rak anrong phunok jakle thimote phaibro poljorano eta phirok sinai gonai di bhaike rak boke school buskango school ni taisa light drop jorano ang yang phaijiga dukha bole ge phaimani busura rasta rok rojakha ni kenai tong di payasak tabuk ang sok pai ke yang hospital phasing yang to roya kho bad yang jekhe pano runai ebo hospital tai police ni rut bole e yang runai noi ang khakhayo eroke hospital ni khumbagan onek nai thok tok ke sajoi tono doctor rok subai staff khang no phai pronai di nogir khai ero lari ma onek nai tok tok papai jak 3-4 jona toma bangkha phongai nok nai tongdi Guys bolok pai mani yak lang norok bai kaisa kok sat khai gani mani norok ani bidu rok besi nog ya tong na mas ni ek duita si bidu ke time bu mainnya ba bidu khaijaya ta jani ja busy ke mobile bu camera hamliya om bagoi buskang hote blok rel kotel tai phinai ke camera update khai ke norok clear khawi mane SD ke tono blok pai mane da Kenok channel pral phang channel no subscribe ta like comment and share khai di ini video no iron sinai hambai